үймэд үтэгнэн күндэ кэрэчлэр бэ дэхэгэ бүжэх үскай бэрэйнэ кэрэгод. Бүгэнгэ дахары бэдэ гара национальна гимназияга ылжытэх бэд. Ого музейны кийнэ гимназияга итэр юрэтэр культурной айгэдэн бэр сүрэн кайсгады болар. Музейны кийн гимназияга тэхэнчэ 999 лаққа арылы бэда. Эдэ сыл Арджаникидзе улсага өз нэмэрдэгэ чэдэгэр гимназия аан бастан бэйдэ жэлэмэдэ. Саха художниктарын айаниларын педагогической потенциалларын туханан оғылару түрэ бит культураларыгар киһи быһытынан итиллен тахсалларыгар саха народун тугомнагар ухуяр идея гимназия арлыгыттан бара. Бу арылары турар выставка автора Эдер Талана художник педагог Александра Неустроева. Кини Талана үгүс өрүптэх ювелир, живописец, фотограф онна онтаганан общественной үленен утумнахтык жарыктанар. Саха төрүт культуратын искусствадын кытта саха тылын народка жоңго сергеган кеңник пропагандалыр сылтан республикага биллибит хөгүн ден проект аптара болар. Биге гимназия бит тынча 992 сылакка ан бастан ого да бере гарахлыбта. Директорынан сахалы эгени териге таланнах сылаячы Николай Константинович Ширяев анамыта. Гимназия төрүттөн итигер албак кихи төрүү күс болбуттара. Билигин биге гимназия бутын Валентина Семеновна Пермякова салаттатынан Сылынайы үйерінәтшілер бет білілері көрілері кәңен олимпиадаларға Россия тағы, республика тағы, арас қайысқалақ күрәқтерге сетігіләқті көптан беге гимназия бұтатын үрдіктік аттаталар. Саға ағата төрәбет әгетігер сылжан, үйерінен іске ағаталару арылылан, сайдыла кейі болы үйінерігер. Бо атут сыл устатыгар беге гимназия бұтыгар сәптәх әйге тірелілер. Гимназияны барата тұйынча 614 выпускник корсын аннинан тағыста. Олар өстерігер сүз беген алта күхіл көміз, беген хетті өрін көміз медалистар балылар. Алын сүйеғы бегеға опсая 500-тен тақы верін әчіләк бұд. 100 комплект кластақ бұд. Үлелер үшталар хүрбе опсая үшталақ бұд, алын класс күлелер. Предметтер бұд барыта сақалығы баралар, нұтшыттыларын нұтшалығы барар. Бұл националды гимназия бұғыта болан тұрам бұд. Барытын жарықтар бұд, ұроқтар бұд, тәрәңнер бет барыта сақалығы тұйнақ, онын сақалығынан ұйтылалар. Сәп, төріпеттері күтті ұқса өлеләе бет. Ол күлді бейеға ие онына аға түмсүйлері барлар. Оны бейеге психолог бұд Вероника Павловна ұқса өлеләе. Оны тағанан Вилияна Николаевна ден бейгі төріпіпіт комитетін председателі олар. Кенеме үші байды бейдіні күтті тәңгіл өләғер. Оны тағанан бейгі әттін сатабыл, сатабыл ден бейгі өрі тұтабыд. Сатабыл ден оғы бәді бұл ұлбыт білейдін. Оны қолы бұрат өрек жылы сағылыныңызда оғылар проект оңыран ағалалар. Ол проекті оланы кейінлер бұл сайын ұстата тоқ сатабылы әптір тоққа үйереметтерін барытын А3 формат көші байты бейеға көдірілдер, оны көпсейділер, оны оға тұла сайдар, оны тұға сатабылылақ болар. Бейетін жағынар, бейетін көрінер. Оны тағына бейеға дұң бұл бейеге ресуим сей проект ақпыт, музыка дәліп сей проект бар, оны бейеға Хамай бұл бұл рингаттан қомуғыр қабылық кейбеді. Бұл манчары бағалай атынан модун спортивный комплексы күтті ұқса үлелебет. Оны бұланы бейеға Надежда Николаевна Белолюбская кәлін оғылыр бұтын. Бұл алын класс 500-тен тақы оғыны барытын қабылық көверді. Ол қабылығы бейеге бұл ғатыр бұлары тұрар. Благотворительна ден бұл қаяты бұд. Ол қабылық бұд. Бұны делеға болықтақ. Оны оғылар бары класы егер, мұны коридорға бары қабылықты, қомуыр қабылық. Әте проект олық жөйдік кейді олыққа бейеға. Антон бейеге бұл ұраты бұттен сайынарылақ өреті әлконында бұдап олар. Ол күрді бейеге Томскайдағы сайынарар кейіні күтті бұл ұчыталар бұл бейеге бәйбіт. Очынай онына заочынай форманан өрене біт. Венерочный деятельности мальдя скулая, ол она эти манчары бағалаятынан спортивной, национальной спортивной кине, бейголар бұдынна Надежда Николаевна Белолюбская
үгістері білелдері олу өте қамылы қабысқа осылуан еліра нұға күскі қайынларда ол кенеғі беғылы бұтым нақты ғылден жеріктін алдар. Оннар ғыджер олар бұл батақ беғы бұлырыңыттан қоммұрынан қабылыққен бар, олата қылас оқыта барыта қабылықтыр. Әтінде оғылар бары сақылы таңнан келенде панделник айы бейіне таңналылар, оның қоммұра аңыларғар беге ғатырдыру керектерге табыд. Оның тағынан беге оғылар бұд қуарат хинен, республика хинен, ұдылар керектер барларғар нәға көкті-әкті күтталылар, оның үксігер кейлақ тақалылар. Ден школы индивидуальна ученген, әті Василий Николаев Шептин күрдік беге, бұ гимназия қағалынығыттан беге ұшталар бұд Әлконин Давыдов сайынырлақ тегін сайынырлақ үйрағынан үләлейлер. Үләлен келелер, онтығын беге ұғықтан кебіспәкке кәлінеке келбет саңа ұшталар бұдығар әме бұ үйрақ тегін арас курстарға, семинардарға ғылжан білелерін қатшы бұд, онына онтағынан бейі бәбдер әме бұ гимназия бұтығар кенеріктік үскерлі әмет, ғыбы тегінен үләлей хиджалылар. Өсі түгінші 99 ғылдардағы бұ сайынырлағы үйрақ тегіге бейге республика бұтығар, ғанды келәтін қытты бұ бейге бейгеттен әлбәк ұшталылар онына курсқа ғылжан өрәметтері, диплом ұлбыттары. Оныттың бачағыны жәйде бұд. Сүрін предметтер бұд нөтші тұла, ақсан, айылға, ұруға. Онына еті тегігінен өрте бұд олар бұдын. Бүгін бейге гимназия бұд ұлыққан қасыда профилінен үлелер үйрек тәлдеті болыр. Ол күрдік ұрты өпсай үйрек тәйін тағынын, әбей үйрек тәйін сүрбеттен тақсы құрығықтара, проектный офис, өпісініктер ассоциациялара, кварк научный оғылыр түмсүйлері, оғылыр үдікі сүвелері, оғы музейні центра, сәргелек аскола лаборатория, Төріппіт комитеті дегін біспаққа сақа ғота үйіндерін сайдарын тұхығар үлелі еңдер. Националны гимназия ұшталылара сақа ғота сақалы саңарарын әрі болмаққа, кені төріт нұруытын абы шайдарын, культуратын білерін әрі болмаққа, аң дойды тағымғар төрәуіт дойдытын, дойдутынан кен туттарға, түрәуіп дойдутын қырыстырға, сайынарарға, сайынарар жон болы ұлаталарын тұғығар үлелейір. Оның күсіліғақ сұрыптақ арас қайысқанан үлелей біт, әлбәқ арас тағымнақ проекттары үлелеті біт. Ол құрдық бігі Қытай, Қазань, Татарстан, Бурятия, Қазань, Оренбург құрдық, Оренбург құраттар ұсқолыларын күтті сібәсті әқті күлелей біт. Қолыбрын денетті қай бұлырын Қытай Шайндуын провинциятын бәхес нөмірді ақ асқолатын күтті ұроқтары қардаратары бәсі өппіт. Қытай асқолата бігі ғолар бұтыр Қытай тылын өрепіттірі зумның бігі ұчыталар, ұчыталын ұчыталара ұчыталын Қытай ғолар бір өрепіппіт. Хеді күрдік интерегіне ұлыған дағаны, қыра дағаны проекттар ұсқолаға 30 сыл тұқары үлілен кәлілер. Школа жизнь на севереден проект үкі начальный класстан сағалан білігін международный тағымға тағысты. Сылын айы чирайыпты ағыларден этнопедагогика қайысқатынан республика үрдінен научно-практическая конференциялары ұтабыд. Оны тағынан қыра оғыларға, начальный кластарға ступеньки творчеству ден әме республиканскай тағымнақ сүйістен таққа оғы күттар сылын айы әме научно-практическая конференция бігі бәбет үйлен сағылан тәрен ұтабыд. Бұл екі сыл бұтын IT қайысқаның үлелән әремуд, екі қылағы әремуд үлелән әребіт. IT кластар, IT направлене ұпсының білін ұлық көрді біле. Оны бігі ұлғы күтті тәңге қамсы бұдден әте қанадалақ. Оны бұл ұғылар бұты информатика, математика өттінің дерінік, математика, информатика предметтері дерінік өретелілер. Оны тағынан өсі ТАС
айтыгыс калах терилтелер кытта договорда хаммыт оглор бу оглор бутун айти класска өрөнөр оглор бутун кинлер ол кайсыларын диргетен өрөтөргө диргетен өрөтөбүт да ол курду кинлер ол айтыгыс калах терилтелге бараннар эветер ол терилтел хеттери бияха келеннер бу оглор мандык өрөнө сылжалдар Bu хайысканын бихи кырды болор стилерде акбит 2 сылыгер ол курдук веб дизайн разработка инженерный дизайн промышленный дизайн 3D моделирование компьютерная графика курдук бо билинги олох эбде билингер эпеттир хайыскаларга олор бут кыйларда олордо акбут призёр олордо акбут корот буна республика тагымгар Он тахынан быйыл биги бу бастыкы президент Михаил Фёдорович Николаев оскулаларын ситимин ихинен үле черчитинен быйыл Малая академия наук кытта договорда хаммыт бир предпрофильный бехес класс бут оголоро онну бараннар үйренер оларын эре маңгы тиеннер үйренер оларын эми эби үйренер токторун ситисти бит жакка Он был ими бу сеть президентской школы Черчитнен, Москва тағы физика технический институт кытта договорда хаммыт быйыл бияга бир МФТИ кылаха арылында. Эта гимназияга тон сүрдяк таһанаты кытылдар бу отуз жыл тухары элбек сүрдяк элбек үгэсэ кулубу тэрэхэннер баалар Bu İTÜ üyelerinin 30 yıl tuharı Svetlana Alekseyevna Gogoleva diyen direktörü olup yaşı, İTÜ Çahakır direktörü olup yaşı. Yine sağlayan, yine kendiler terehinler, bütün tokuydanlar, sütte akılbaq terehinler, bilgin ödük tahım nahtı gıdılarlar. Bihige ton gimnaziyibit bayıl 30 yıllık yübileyin beliteyde. Onunla hılay dikada boldu, nedeletten orduk. Elbette bayi ölçüte gelenler, onunla elbette bayi terehenler yıldırlanlar, ahağa soruqtar, paneline diskusiya, ödükte hamna doğun astağa çınır gelenler, bihe gimnaziyatıgar kıtığını yıldırlar. Onu da hanan otan bihaqa ügeske kubulayı bu terehenler bulalar, ılınayı, olabıra köyünden sağlayır bu lafıtına, Bili güne, köyünü jarbanka, haz bildi klas manna bəyden loxan klatın kildirər, atı asuel atılan. Onu tahanan onton homus güne, biligin, poloru biligin bəyəxə toq qoğturar, şkola lideri qoğturar. Olunna bir nedeleni bəhə olur, günü nedeleni bəhə Bəylərin proqramaların kəmiz güllər, onların hana prezident, onunla vice-premier qalılıqda bu şkola lideri çərçidinə. Onun da hana sağa cıllağı vals maskarat bolar, oxan klaslarga, axısın 11-ci klas ürünə çıxır egər. Onunla xas bildi klas, manna gimnaziyanı hana cıllağı kərkətən, bəylərin anamıd munduqları talanlar kərkətirlər. Onun da hana Олаттар әтханатынан хайдаларығар бәт мақсағыл дейін тірәхім болар, олаттар күріқтірі, оны күркіттарғанан керек ол күріға болар. Театраны фестиваль болар, қас білді класс, бәтін анаммыт театраны тұқа, актовай залға дейін бәтін инсенеров көтін көтірір. Онына сақалар отты хама күйтәт тірәхімміл, бейіне болар ұғығ ұсқолынан, бүйтін гимназиян тақамыт, үс қатын серігер бұлырын Без тэхэнча кэхэ гэлэн үйрэнэчэлэр, төрэп бүттэр, аймахтар, жидэр байдар гэлэнэр, чай бады гэхэхтэады бүт. Хатабул жарыктар бүтэгэр, уапсая, сүйлбэ хэтті күрүхок бар, ол күрүхоктары илэн сағалан үйтар үчүүталларга, халаячыларга мен сүйрін үлэн болар дэн кэнэлэргэ көмэлэ хэбүн, кэнэлэр үлэлэрэгэн сахылыларгар, кабинеттарын болалыларығар, оңастолларығар, олыс өлбөқ үлілі әқпет. Онына
خاص بيدي كرهوكا راس بلي قايس خانان توغا ديخبني إس إيه أراس بلادي خلابر رهترم خانر كان سيرجي كتالار شاخماترم بلا كورخ تهي كتالار باسكت باليسترم تورنير درك كتالار أنا خاص بيدي كرهوكي سيهيجر كيرين ولتا خايدخ بولوختان بلين دهل بخوغوني جهجرين قهس كلاستان قهس كلاس أغلرن جرقتين سبين قاس وول قاس كيس جو سنن يسير كي دخا ولتا چمبغا البغ چمبغا چمبغا اولس انت هنا ولدي هانيفن بو فلا بيخا وللابته اولس اغايا خل بولا بو 19 سلطان سان هاغلان اريان سير بهلغا بلي بانديميا بولان قالامت اونلاين للامت بو يلغتن جشويدك وللان ربيتي خانادلاخ خاص لاخسن يغس كندك بيخا хатабыл жарыктарын жар банката болар онна биле курхоктар бун барды манна столголор да бут онна огол төрөп биттер оголор келенден бары хуруттар алдар ханна хаджахтарын багарларынан да онна статистикатын эм бардым бемэ оробун онна бир ого карата иккили үстү курхокка хаджар биха оло бетер тэхинчө үстүн та хого бар буллагана холо бир ахвадын көддө хо үстү хинчө гүндүк болан тахсар холо бирде Нигенан бу гимназия бит хигерити эби юрахтахин кине аралыбыта олус надалах теханыбын бирбем эти директор бит олус интерехине саланы арыян этиндик үлелеттен меха эппитигер амбастан саллаханавдым туктан сагылыкпын бем дигенен эби тух эби жер учуталыбын педагог доп образованияда оголору рыга беретебин كتهن جاه سلطان بها جمنازيا ولا لابدم ورود موزقة شتولنا ولا لابدم بلين بلان أغلر رياو يرتر بن ادنان اتي ديريكتر بن ميخا منك حالير لاني أنا عبدتان أولوس اندريهن دولة ليجبن ديهانوين ونا ولابد كنان قانان بلغن اتي يبلينا ديكادة بولبوتا بوهاتر تاغتا جمنازيا وتتصلا بولبوتا دي ولونا بير كن استادا توخ بار курхоктор эле бардым гимназиядер хасыты кеңирле деп химанна аны көддөр бүппүт кенсер бады болуп бутта аны таханан ага саннах нажи директор болуп буттара төрөп биттер келерин оголорун көтөрү уханнан рухуйдан истенен кимер күрөк тей көрөн да кимер кенсерге келен нажидик көрөн көрөчү болан олус интерехине күн аспыта аны таханнан беги көмөлө хөбүттен гимназия нар бебитере курхоктор бундан жарыктан макка гимназия бу иитер салатыгар көмөлө хөбүт тойтуха курхоктордон бир ити салатыгар кирер буллади бу ити халатыгар те хас бидитер эхеңити олонко күнө хомус күнө хаңа жылы бигине хохын бир аспат тох парети ыхтар эм барда эми барда тергелли бигин мөбүтүн болар нигенен ата хамы ло сүрүн توخبت تخبتي проблема вот тенде оскола хегер боламбыт гимназия хегер боламбыт биле توخبت тибет помещение вот болар хет бит кырас баллайди олен урок кенеттен урок болон нигер деп куду болалар олен элбетер элбани хебит курхоктар бит эрер баппап бит деп кудукта Олен эби наа багарабыт тохара тутуллугун гимназиябыт күрөттелгеетин хигер эби үрактан мен анан Валентин Семеновна миштаты деп келип багаханаты тох балаган тутуан багарар анда биле олох эби үрактан бәте метус паделен оттан энче бадык тасанын олох сүйрө болдар дегенде тоны багаханабыт элбех үлелибит хамсыбыт Урут амбастан аралдар бүтөр олого тутсетте курхок барыты антан ди пандемия болан дебүкө көрөмүт билген хен дөттөрү эми ыланарыбыт тух бутун күйүс бүтүн онтанын ылай хас сезон ай лагыр ыдабыт оголорго курхок богото лагыр ыдар арас салаалах лагырды спортивная творческая эгеогеага көмөлөгүү лагырдара да Онна сүрүн үлеви тутта те үксе курхоктар бут дөхөк алларынан эби хайдан арас күрөктерге олимпиадаларга онна манна кыттаннар местелехеннер бигимназиябытын ааттаталларын тоюгар үлебит
үскөр герди кынадылах. Кихи сен бир оскола үйрен ханжевит кеметтен нар парта холорын үйрен битнер үйден халбат деп атты ди. Холы вырхас бидди оттан оскола ханжен туу үйден халын деді қабихет. Кейлер біле Чакомынарский сбор, ондың манник, эти президент алағын. Бихи холы пут бу, бихи гимназия бітер үйрен бит олы ханнары фестивальгі күтті бар біттарын, ому керер хыджи біттарын, еген енді кері үйден қалалырсы. Отын, эре болу да, этиннеге бұдан біле өйден қалалар де солталақ. Мен бір бәмі мен нұқпы қолы бұрқыр әлжен өйден қалбыдым ден осқолаттын ол. Оны бұ қаз бейді кейі әбіхәт біле сайдарығыр бұ олығын ден көмілігір құрығок. Әбі үйрақты әң, қаянды бар болықтақ дейін өн. Қаз бейді оға әбіхәт нандық ұрығынан әрі нар салайттарын олыр бұққы әбі күқын, ән қолбұр спорт болдың, үрге болдың, ақсан болдың, английский тіл болдың, тоқты болдың, барыдығыр сайыннан әністеқіні. Бұдан кем қоң толқұйдақ, бұдан анарар толқұйдақ кейі болан бұладар бұлданды. Олының көттігірі ме үлілі әвет қолбұр бігі құрғоқтар бұдан маны статистикалы өт қолбұр кенелерден түріл бі қоғы кенелері батығаннар әдіні бол бұттырыйденді. Өлбіқ үнкүйеті бейіға байынай құрғық құтына дерді тағарды, өлбіқ үрігеті айысы жайы тағарды, өлбіқ фольклорғы сұғынна қоғылыр қаталай авторитен тағардыларды. Етінді күрдік қаз білді құрғық хем бір бейдін салғатшылыр тағарын. Бөлме олыққы білі тұспы солла естіақ кейін үйден тағарға мебей тұспы үлі болады.